Оҕо дыбарыһыгар Егор Борисов бастыҥ үөрэнээччилэри кытта көрүстэ. Республика Ил Дархана оскуоланы туйгуннук үөрэнэн бүтэрбит оҕолорго үөрэххэ үрдүк ситиһиилэрин иһин кыһыл көмүс мэтээллэри туттартаата. Ону тэҥэ выпускниктарга өйдөбүнньүк бэлэхтэри биэрдилэр. Ил Дархан үөрэнээччилэр инникитин да үгүс ситиһиилээх дойду уйгутун туһугар үлэлиир-хамныыр үтүө дьон буола үүнэллэригэр алгыс тылларын эттэ. Кыһыл көмүс медалынан бүтэрбит оҕолору бэлэмнээбит улуустарынан ааттыахпын баҕарабын. Оҕо ахсааныттан, выпускник ахсааныттан бырыһыанынан ылар булаха Абый, Алдан, Томпо, Ленскэй, Дьокуускай куорат уонна республиканскай үөрэх тэрилтэлэрэ. Быйыл Бүлүү өрүс мууһа эрдэ эстэн өрүс сүнньүнэн сытар улуустарга навигация эрдэ саҕаламмыта. Навигация бэрт кылгас кэм иһигэр ыытыллар буолан күнү-дьылы баттаһа уу ааллар тиһигин быспакка уматыгынан бородууктанан оройуону хааччыйаллар. Өскөтүн урукку сылларга дьыл баччатыгар Бүлүү өрүскэ уу биллэ аҕыйыыр буоллаҕына, Быйыл уу толору, онон навигацияҕа бэрт табыгастаахтык ыытылла турар. Бу күннэргэ Ньурба куоратыгар Иркутскай областан үс аҥаар тыһыынча куб кэриҥэ тутуу материала кэллэ. Билигин сыана барытыгар бары үрдүү турар кэмигэр материал эмиэ сыаната үрдээн кэллэ. Холобура, биир куб буруус 14 аҥаар тыһыынча солкуобай. Ол эрэн төһө да сыана үрдээтэр сыллата дьон дьиэ-уот туттара элбээн иһэр, онон хаачыстыбалаах маска наадыйааччы ахсаана аччаабат. Тыа сиригэр урбаан эйгэтэ кэнники сылларга тирэхтэнэн араас хайысхаҕа ыччат ылсан үлэлиир. Ол курдук Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ сыл аҥаара үлэлиир Дэлэй атыы-эргиэн дьиэтэ урбаанньыттарга чэпчэтиилээх миэстэлэри анаан улахан өйөбүл оҥорор. Предпринимательство министиэристибэтэ уонна Горнай улууһун дьаһалтата урбаанньыт Дмитрий Максимовтыын саҥа саҕалыыр урбаанньыттарга көмө буолар киин тутарга сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Былырыын күһүн Антихстрой компанияны кытта договордаспыппыт бу каркааһыгар уонна ванна бу сэндвич панелигэр. Онтон былырыын каркааһа турбута, бу быйыл банна сэндвич панелин туруоран банна итери барытын тутан таһаардыбыт. Оннуттан уопсайа аҕыс тэрилтэ курдук үлэлээтэ. Нэһилиэккэ эбии сүрбэ миэстэ арыллан, бытовой өҥөнү оҥорооччулар үлэлэрин ыытар кыахтара тэриллибитэ. Манна саҥа саҕалааччы урбаанньыттар киин хааччыллыытыгар эрэ төлөбүрүн оҥороллор. Уоннааҕыта улуус өттүттэн көмө субсидия быһыытынан барар. Биһиэхэ манна бааллар бэйэбит предпринимателлэрбит кафелара, улахан маркет, бэйэ продукциятын оҥорор предпринимателлэрыммыта уонна араас хайысхалаах атыы-эргиэн, кредитнэй кооперативтар, иҥкидлэр холобура манна дьоннор нэһилиэнньэ киирэн туох өҥөнү барытын ылыан сөп диэн курдук. Маныаха бу киин арыллыаҕыттан үгүс урбаанньыттар улуустан көрүллэр көмөнү туһанан кэллилэр. Кинилэр санаалара хайдаҕый? Арендатын төлөөбөппүн, просто коммунальнай хайын төлүүбүн. Аны ыйга төһө ортотунан төһө таххаһарый? Үс үһү төлүүбүн. Үс тыһыынча Ата бу хоһун төһө квадраттааҕый? 17. Арыллыаҕыттан киирэн турабыт. Маннык өйөбүлү көрбүттэрэ биһиэхэ олус туһалаах диибин. Чайга холобур 5 тыһыынчаны төлүүбүт. Уотун иһигэр уута уонна отоплениета. Аты иһиргэ турбут этэ олор вообще үс-түөрт төгүл холобур элбэҕэ төлүөтүк буолла Бу курдук салалта өттүттэн араас хабааннаах өйөбүл дьоҕус бизнес сайдарыгар төһүү күүс буолар. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай. Томпо улууһун ыһыаҕа Кириэс Халдьаайы нэһилиэгэр биллиилээх суруйааччы Анастасия Сыромятниковаҕа уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин геройугар Федор Хлопковка ананна. Дьулустан Толстяков кэпсиир. Бу күн маанылаах түһүлгэҕэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттар истэригэр суруйааччы Николай Егорович Винокуров-Урсун, Томпо улууһун бочуоттаах гражданина, кыраайы үөрэтээччи Николай Степанович Николаев кэлэн сүгүрүйэр киһилэригэр ахтыыларын эттилэр. Томпо иһиттэн үүнэн тахсыбыт суруйааччылартан хаамай илдьийбит Анастасия Саввична кини аата-суола суруйааччы төрөөбүт эрэ күннээх, өлбүт күнэ диэн суох, онон кини биһиэхэ тыыннаах, айымньыларынан кини биһиэхэ тыыннаах. Оннук буола туруоҕа. Байаҕантай нэһилиэгин олохтооҕуттан Анастасия Саввична Сыромятникова 100 саастаах төгүрүк юбилейын бэлиэтээһин буола турар. Ол быһыахха тон дьон-сэргэ кэллэ, барыта үөрүү-көтүү. Ыһыах сынньанан араас күрэхтэһиилэр буоллулар. Ол курдук кымыс күрэҕэ, оһуохай, тойук, хоһоон ааҕыыта, онтон саамай дьон сэҥээрэр күрэхтэһиитэ өбүгэ оонньуулара. Ол иһигэр хапсаҕай, атах оонньуулара, сүүрүү, мас тардыһыыта уонна үрүҥ уолан диэн күүстээхтэр күрэхтэрэ буолла. Маны таһынан олохтоохтор үөрүүлэригэр Анастасия Саввична Сыромятникова бүүһүн астылар. Бүгүн бу ыһыах күнүгэр биһиги Анастасия Саввичнабытыгар 100 сааһыгар анаммыт үөрүүлээх быһыыга-майгыга бюст туруорабыт. Красноярскай куоракка үлэлии сылдьар Россия скульптордарын союһун чилиэнэ Сивцев Василий Яковлевич уонна Анастасия Сермядникова төрөппүт кыыһа Надежда Спиридоновна кыттыыны ылаллар. Киэһээҥҥи өттүгэр сөрүүн түһүүтэ концердиир сыанаҕа кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Ол кэннэ үҥкүү-бүтүү, ырыа-тойук аргыстаах концерт буолла. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга кэлбит дьон үөрэ-көтө сынньанан, сыллааҕы сылааларын таһааран тарҕастылар. Сотору кэминэн өрүс уҥуор Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр ыччат ыһыаҕа буолара күүтүллэр. Дьулустан Толстяков, Саха телевидениета, Томпо. Онтон быйылгы сүрүн ыһыахха ат сүүрдүүтэ аан манныгытын үс хатыҥҥа 10 000 олбохтоох Дьөһөгөй диэн саҥа ипподромҥа ыытыллыаҕа. Сыл саамай хатыһыылаах сүрүн сүүрдүүтүгэр хас биирдии улуус бастыҥ атын кытыннарыаҕа. Ол курдук бэс ыйын 27 күнүгэр хамаанданан киирсии, онтон 28 чыһылаҕа аҕыс таартан төрдүһүнэн Ил Дархан Кубогын иһин сүүрдүүгэ 10 быһый ат түһүөҕэ. Бэлэмнэнии хаамытын Ньургуяна Егорова билистэ. Үрүҥ тунал ыһыах кэмигэр сыл аайы ыытыллар ат сүүрдүүтэ бу да сырыыга үгүс дьон интэриэһин тардар. Биллэн турар, саамай күүтүүлээх уонна интэриэһинэй сүүрдүү Ил Дархан сүүрдүүтэ. Бэс ыйын 12 күнүгэр барыллаан сүүрүү түмүгүнэн тоҕус ат талыллыбыта. Биллэрин курдук, былырыыҥҥы кыайыылаах комендант быһа сүүрүүгэ киириэҕэ. Ол курдук Хаҥаластан Карасун, Ниарх, Russian Day, Амматтан Пардус, Сунтаартан Вершитель, Турбо Денсер, Чурапчыттан Лангольер, Мэҥэттэн Электрошок, Намтан Heavenly State уонна Коментант 2400 метрэҕэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Ил Дархан Кубогын иһин сүрүн сүүрдүү старт-бокс хамсыырын учуоттаан төрдүһүнэн турда. Маны сэргэ үгэскэ киирбит бириистээх сүүрдүүлэр ыытыллыахтара. Улахан үлэ барда диэххинэ тэрээһин үлэтигэр онно дорожкатын сүүрэр дорожкатын саҥардан олох качествота олох үчүгэй буолла. Ону тэҥэ саҥа денег денегтэн олоннор. 60 үүрүк ылга кэлэн боруода ылгылар кэлэн ону тураннар эрэ киэҥ-куоҥ денегка хаҥа денегка туран онтон сүүрүөхтэр. Бу күҥҥэ ипподромҥа сорох улуустар аттарын аҕалан хаамтара дьарыктыы сылдьаллар. Быйыл Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбит Александра Иванова Эһэтин, аҕатын дьарыгын утумнаан, эмиэ сүүрүк аттары кытта бодьуустаһар. Аммаҕа Анатолий Баишевка оскуоланы бүтэриэҕиттэн сыстан сылдьар. Быйыл аммалар 10 аты аҕалбыттар. Биллэрин курдук, банкирдара Чурапчыга массыына ылан турар. Туймаада ыһыаҕар түөрт-биэс ат сүүрүөхтээх. Аттары дьарыктыыбыт сүүрүү бириэмэтигэр. Постоянно сүүрүү бириэмэтигэр буолла да кыһыннары саас сайын постоянно дьарыктыыбыт. Тынаар форме сылдьалларын курдук. Билин Пресс-президент комментаҥҥа ыалдьабын. Былырыын кыайбытакка. Атаак аммаларта баралар иһин биир билир булаам миинэр аттарбын. Бэс ыйын 27 күнүгэр мэр бирииһигэр хамаанданан киирсиигэ Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы быһыйдара сүүрэр суолга тахсыахтара. Маны сэргэ боруода уонна икки сүүрдүү тупсарыллыбыт боруодаларга ыытыллыа. Онтон дьэ уон биирис төгүлүн ыытыллар Ил Дархан Кубогын ханнык түөрэҥ туйахтаах сылгы ылыаҕай? Бу барыта Үс Хатыҥҥа өрөбүл күн Дьөһөгөй ипподромҥа. Нюргана Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай. 70 сыл анараа өттүгэр Москваҕа Улуу Кыайыыны уруйдуур парад ыытыллыбыта. Бу бэлиэ тэрээһини үрдүк таһымҥа ыытар соругу ыам ыйын 15 күнүгэр Иосиф Сталин ылыммыта. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат рубрикабытыгар Кыайыыга тиэрдибит өссө биир фронтовик дьылҕатын кэпсиэхпит. Онтон манан сахалыы таһаарыны түмүктүүбүн, сюжет кэнниттэн нууччалыы таһаарыны көрөөрүн. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт харах уутун халаан уутун курдук халыппыт улуу сэрии 5 сыл усталаах туоратыгар дойду бүттүүнүн хаарыйбыта. Тыһыынчанан километр тэйиччи олорор саха дьонун балаҕаныгар бу сурах эмиэ этиҥ эппитинии сөҕүмэр дьалхааны таһарбыта. Ленскэй улууһун Бэчинчэ сириттэн сэттэ кылаас үөрэхтээх уон аҕыһын саҥа туолбут эдэркээн Василий Иванов бастакы хомуурга түбэһэн уоттаах хонууга аттаммыта. Кини аан бастаан азбука Морзе уонна радист. Үөрэҕин баран радист кини саамай улахан кыргыһыыларга Сталинградскай кыргыһыыга уонна Курскай дугаҕа иккиэннэригэр сылдьыбыт кыттыспыт. Саха иһириттэн барыта 62 тыһыынчаттан тахса киһи өстөөх утары ыстыыгы туппута. Урааҥхай удьуордара өй-мэйдээх кыргыһыыга чиэстээхтик, үтүө суобастаахтык киирсибиттэрэ. Фронт бары салаатыгар үгүстэр бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьаллара. Онтон госпитальга сытан буллаҕына били сытыы буоллаҕа дии. Душа госпиталя буолбут олох уонна хаһыат таһаарар эбит госпиталь хаһыатын били үчүгэйдик уруһуйдуур буолла уонна буочара үчүгэй Онон олох Вася прототип Василия Тюркина курдук булпут. Олох бары салаатын а сытырыппыт вас, как сэрии его здесь кэннэ называют, дойдуну чөлүгэр образовал. түһэриигэ эмиэ уоттаах толоон уолаттара күүс-көмө буолбуттара. Кыайыы өрөгөйүн ситиспит эдэр дьон олох олорорго, кэскили түстүүргэ күн бүгүҥҥэ диэри холобур буолаллар. Младший сержант Василий Иванов 1945 сыллаахха ыараханнык бааһыран дойдутугар кэлэн да баран, төрөөбүт бэчинчэтэ сайдарыгар бары сыратын уурбута. Кини кэлэн баран уруккута Мухтуйа, билиҥҥитэ Ленскэй куорат паспортнай остуолга үлэлээбитэ. Паспорт биэрээччинэн уонна онно НКВД үлэһитинэн. Ол саҕанааҥы киһиэхэ кини олох дэгиттэр киһи эбит. Точнай механиканы ремоннуур этэ. Холобурун кини хары чаһыларын оҥорор этэ, часовой мастер самоучка от природы. Сааны ремоннуур этэ. Киинэ мотора дьаннаана киниэхэ сүрэн киирэллэр этэ мотору оҥорон кул диэн. Бэс ыйын 24 күнүгэр лоп курдук 70 сыл анараа өттүгэр Москва куорат Кыайыы көтөллөөх параадыгар мустубута. Ураа хаһыы уһун күн өрө ньиргийбитэ. Параадка 24 маршал, 249 генерал, икки аҥаар тыһыынчаттан тахса офицер уонна 31 тыһыынча рядовойдар, сержаннар кыттыыны ылбыттара. Праздником Победы! Парады маршал Жуков көрсүбүтэ. Бэс ыйын сүлбэ күнүгэр Москваҕа аҕалыллыбыт Кыайыы знамятын парад күн Кыһыл болуоссакка таһаарыахтаахтара. Хомойуох иһин Рейстаахха Кыһыл знамяны күөрэппит Неустроев сүрбэ икки сааһыгар биэс араанньалаах буолан доҕолоҥноон хаамара. Атын киһи знамяны тутара табыгаһа суоҕа, онон бастакы Кыайыы парада знамята суох буолбута. Онтон фашист знамятын байыастар сыгынньах илиилэринэн буолбакка, бэрчээккэлээх туталлара хроникаҕа көстөр. Штандартар Кыһыл болуоссаты таарыйбатыннар диэн анал тутууга быраҕыллаллар. Парад киэһэ бу помоһу уонна бэрчээккэлэри уоттууллар. Кистэл буолбатах 70 сыл анараа өттүнээҕи параадка кыттыыны ылааччылар анал сүүмэрдээһини ааспыт дьон. Парад кыттааччытын дьүһүнэ өр хоһуун көрүҥнээх, уҥуоҕа метр сэттэ уонтан намыһах буолуо суохтааҕа биллэр. Бу талыллыбыт дьон үс аҥаар мүнүүтэ Кыһыл болуоссакка хаамалларын күҥҥэ уон чаас устата репетициялаабыттарын история кэрэһэлиир. Папа! Папа! 45 сыл бэсиһин 24 күнүнээҕи парад кэннэ Кыайыы күнэ бэлиэтэммэт көннөрү үлэ күнэ этэ. Ол эрэн 1965 сыллаахтан эрэ бу күн календарь кыһыл күнүнэн буолбута. Онтон СССР ыһыллыбытын кэннэ парад 1995 сылга диэри ыытыллыбатах. Хэттэ ордугуна уон сыл анараа өттүгэр тосхойбут норуот хаанынан историяҕа суруллубут ураты күн бу Ивановтар дьиэ кэргэн курдук өбүгэ сөҕүмэр ситиһиитин, кыайыы өрөгөйүн уруйдуурун тухары сыллата ураа хаһыынан ньиргийэ. Александра Хлопкова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.